Jogu kontinuasaun Tasa Liga FFTL tinan 2025, Grupu C, entre Lika-Lika Lemorai FC kontra adversáriu Fitun Estudante Lorosa'e FC, ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili, sábadu foin lalais ne'e. Primeira parte, ekipa rua tun kedas ho ritmu jogu ne'ebé hanesan hodi halo lansa xutus ba malu, maibé ekipa rua la konsege lidera golu tanba defeza husi ekipa rua sólidu tebes hodi salva bola ne'ebé xutu husi jogadór sira. Maske nune'e, jogu kontinua manas, ekipa rua aproveita tempu no buka oportunidade atu marka golu, maibé la iha golu ruma mak atu akontese tanba defeza husi ekipa rua nian maioria iha esperiénsia ne'ebé natoon la fó fatin ba jogadór sira atu lidera golu, skor nafatin 0 a 0 mantein to'o primeira parte remata. Segunda parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku jogu no halo substituisaun ba jogadór, maibé adversáriu Fitun Estudante Lorosa'e FC aproveita oportunidade atu lidera golu, la konsege tanba defeza husi FC Lika-Lika Lemorai la fó fatin. Nune'e jogu kontinua manas, FC Lika-Lika Lemorai lakohi lakon espíritu vontade jogu, halo atake maka'as no iha duni rezultadu pozitivu, konsege fura kedas golu ida ba adversáriu Fitun Estudante Lorosa'e nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 1 a 0. Ho skor 1 a 0 ne'e halo adversáriu Fitun Estudante Lorosa'e FC muda estratéjia jogu no tenta atu marka golu, maibé difisil tebes tanba defeza husi FC Lika-Lika Lemorai nian sólidu tebes hodi la fó fatin ba jogadór marka golu. Nune'e atu termina jogu segunda parte fasil liu ba adversáriu FC Lika-Lika Lemorai, maioria komesa domina jogu hodi aumenta tan golu rua tutuir malu ba Fitun Estudante Lorosa'e FC hodi muda kuadru skor sai ba 3 a 0 to'o termina jogu segunda parte remata. Estrutura FC Lika-Lika Lemorai ninia naran hakarak agradese tanba eventu ida-ne'e iha para ita atu kontinua prepara nafatin ita-nia jogadór sira. Ne'e primeiru. Segundu, ami hakarak hatete katak, komu ami-nia pool ne'ebé mak iha, tenke jogu ekipa haat, ne'ebé ami manán ida-ne'e sai referénsia di'ak ida ba ami para depois ami bele hadi'a di'ak liután ami-nia jogu iha jogu tuirmai. Ami kontinua hadi'a nafatin lakuna sira ne'ebé mak iha, frakeza sira ne'ebé mak ami-nia ekipa iha, tantu husi preparasaun treinu, preparasaun jogadores, balu ida rua ne'ebé mak seidauk iha dixiplina. Ami koko nafatin atu hadi'a. Nune'e ami esperansa katak jogu tuirmai, ami iha esperansa katak ami sei manán nafatin jogu ida-ne'e. Tanba ami prepara fulan tolu antes ba eventu ida-ne'e. 90 minutos determina o Lika-Lika mak sai menang-na'in ba jogu ida-ne'e. Mai komentáriu kona sobre jogu ne'ebé mak pontuál hira ne'ebé ami lakon rezisténsia kona hira rai ne'e manas. Maibé ha'u sente ida-ne'e la sai ne'e mai para atu hamuda ami mentalidade. Ami mai, ami sei falta jogu rua tan, ami sei prepara di'ak liután hodi mai kompete fali tasa. Ami monu iha primeiru parte, ami monu iha meiu kampu, ami meiu kampu, ami kapitaun rasik, ohin kapitaun rasik halo komentáriu uitoan. Ami monu iha meiu kampu, monu iha meiu kampu, hanesan futeból ita hotu hatene. Meiu kampu ne'e mak ita-nia fuan. Se kuandu fuan mak la joga di'ak, otomatis ita-nia liman la halo buat ida. Ne'ebé ohin ami monu iha meiu kampu, ha'u sente jogu tuirmai ami sei halo di'ak liután. David Gonçalves, Tomás Soares, GMN.